уӕззау хъыджы ӕрхӕндӕг хъӕлӕс, хъарӕг. Мардӕн ӕгъдау раттын зонды хос у адӕмӕн, удыбӕстӕ. Авдӕн кӕм и, уым чырынӕн дӕр ӕнӕуӕвӕн нӕй. Кӕрӕдзийы ӕнцой балӕууын, кӕрӕдзийӕн ныфс уӕвын, уыцы миниуӕг фыдӕй-фыртмӕ цӕры нӕ адӕмимӕ. Ӕмӕ уый уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг вӕййы зын рӕстӕджыты. Ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Ӕрцыд зиан, уӕд ыл фыццаджыдӕр сӕмбӕлы бинонты, хӕстӕджыты, сыхӕгты цӕссыджы хай. Ӕмӕ райхъуысы хъарӕггӕнӕг сылгоймаджы зӕрдӕбын ныхас хъарӕг. Ирон хъарӕг зӕгъынц, зӕрдӕйы цъӕхахст у. Уыцы рӕстӕджы бирӕ хъарӕггӕнӕг устытӕ уыди, уӕлдайдӕр хохы зӕронд устытӕ. Ӕртӕккӕ ахӕм бирӕ устытӕ нал и. Хъарӕггӕнӕг ус, уӕд уыцы зиан хъарӕгӕй дӕр фидауы, зианджынтӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Ӕмӕ хой афтӕ фыдӕлтӕй рацыди уыцы хъарӕг. Йе зиан куы рцыди, уӕд мӕнӕ мӕнмӕ хъӕргӕнӕг нӕ уыди. Ӕз нӕ фехъуыстон, афтӕ тедтӕ-иу нӕ уыди. Уӕртӕ-иу иу комӕй иннӕмӕ дӕр куы фехъуыстой, уӕд-иу мӕнӕ цыдысты. Ӕхсӕвыгон дыл ӕрцыди, бон ӕрӕхсӕви, уӕддӕр-иу афтӕ мӕнӕ цыдысты мӕ мӕрдджынты уӕлхъус. Мӕ-иу афтӕ амонын никӕмӕн ницы хъуыди. Фыццаджы рӕстӕджы ахӕм бирӕ зиӕнттӕ нӕ уыди, мӕнӕ хир куыд у, афтӕ. Хъӕуы-иу мӕнӕ зӕронд лӕг амарди, махмӕ-иу Плитӕй Хазмус ӕмӕ 110 азы фӕцарди. Ӕмӕ сау дардтой нӕхъӕн афӕдз, хъӕуы зиан ӕрцыди, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ирон адӕмӕй, чысылӕй, стырӕй, кӕй зӕрдыл нӕ лӕууы Нарты диссаджы хъӕздыг кадджытӕй иу цау. Нарты Сырдонӕн йӕ бинонтӕ цагъды куы фесты ӕмӕ йыл саубон куы ркодта, уӕд уый фыццаг хатт иннӕ адӕмӕй раздӕр ӕрымысыд ӕмӕ сарӕзта фӕндыр. Уыцы фӕндырӕй Сырдон афтӕ цагъта йӕ зӕрдӕйы тыппыртӕ, йе стыр маст, ӕмӕ уый онг Нарт никуыма фехъуыстой, нӕдӕр зӕрдӕмӕ арф чи хъардта, уыцы фӕндыры мыртӕ, нӕдӕр ахӕм зӕрдӕхалӕн хъарӕггӕнӕджы дзырдтӕ. Хъарӕджы кой кӕнгӕйӕ, алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы кӕнӕ йӕ цӕстытыл ауайынц ахӕм нывтӕ. Ацӕргӕ дзырдарӕхст сылгоймаг зианы уӕлхъус, гъе та сабатизӕр, зӕрдӕвӕрӕн кӕнӕ Майрӕмы куадзӕны бонты ӕрӕджы чи фӕзиан, ахӕм ингӕны уӕлхъус, зӕрдӕмӕ арф чи хизы, ахӕм дӕсны ныхасгӕнӕгау кӕуы ӕмӕ цӕстысыг калгӕйӕ кӕуын кӕны иннӕты дӕр. Ирон адӕммӕ рагӕй нырмӕ сылгоймӕгтӕ сты хъарӕггӕнӕг. Гуырдзыстоны, стӕй Кавказы иннӕ адӕмтӕм уымӕй уӕлдай ис нӕлгоймаг, профессионалон хъарӕггӕнджытӕ дӕр. Уыцырдыгӕй цы адӕм рацыди, уыцы нӕлгоймӕгтӕ зианмӕ цыдысты хъарӕггӕнгӕ, ныр никчуал цӕуы. Фӕлӕ уӕд ӕз иу федтон, ахӕм рӕсугъд лӕг, мӕ чи у, чи у, мӕ дам, Бӕззатӕй иу лӕг. Йӕ ном ын нӕ зоны, фӕлӕ мӕ йой афтӕ хъарӕггӕнгӕ йӕ мӕрддзыгой разӕй ӕрбацӕйцыди, лӕгты разӕй. Уый уым федтон. Фӕлӕ ӕртӕккӕ махмӕ ничуал кӕны нӕлгоймаг хъарӕг. Фӕлӕ дунейы адӕмты се ппӕты куы ранымайӕм, уӕд та хъарӕггӕнӕг фылдӕр у сылгоймаг. Цымӕ цӕмӕн? Уырыссаг публицист ӕмӕ поэт Николай Добролюбов афтӕ фыста, зӕгъгӕ, нӕлгоймӕгтимӕ абаргӕйӕ, сылгоймаджы зӕрдӕ у бирӕ ӕнкъарӕнджындӕр, бирӕ сагъӕсӕмхицдӕр. Уыцы хъуыддаджы йӕ митӕй бирӕтӕ ӕлвисын, тынуафын, хуыйын, хуым кӕрдын ӕмӕ ӕндӕртӕ ахъаз кодтой, фадат ын лӕвӕрдтой йӕхимидӕг сагъӕсты аныгъуылынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Добролюбов ацы ран раст зӕгъы йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уыцы фарстмӕ историон ӕгъдауӕй куы бацӕуӕм, уӕд бамбардзыстӕм, истори кӕй сарӕзта уавӕртӕ, цӕмӕй сылгоймаг уа нӕлгоймагӕй ӕнкъарӕнджындӕр, ӕрдз ӕмӕ истори сылгоймагӕй скодтой иуӕй бинонты бындурӕвӕрӕг, иннӕмӕй та мад, хъӕбулты хъомылгӕнӕг. Гъе ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм историон ӕмӕ ӕрдзон фадӕтты руаджы сылгоймаг ӕппӕт дунейы адӕмтӕм дӕр кӕны бирӕ фылдӕр хъыг ӕмӕ маст. Бирӕ уыд ирон адӕммӕ дзырдарӕхст, зӕрдӕргъӕвд дӕсны хъарӕггӕнджытӕ. Саулохты Саска, Сланон, Фӕрниаты Зӕрӕда, Мӕхъиты Кукла, Дзукъаты Пъело, Къозонон ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдонӕй бирӕтӕн уыдис сӕхи репертуар, сӕхи дзыхарӕхст дӕсныйад, алкӕй дӕр дзы ис хонӕн дзырды дӕсны. Ацы зарӕджы ис ахӕм ныхӕстӕ. Мӕхӕмӕт бадзуры, чи мын феххуыс кӕна, уымӕн ратдзынӕн мӕ хоты дзӕбӕхдӕры. Бесаты, Нартыхъты Фарка, Мӕхӕмӕты кӕстӕр хо, арӕх дзырдта, уый зӕгъы мӕ мӕгуыр ӕфсымӕр мӕнӕй дзырдта мӕ хоты дзӕбӕхдӕр. Фарка смой кодта Нартыхъты Алыксимӕ, ӕмӕ йын рацыд цот, ӕртӕ фырты, Мысост, Коля, Валодя ӕмӕ дыууӕ чызджы, Зго ӕмӕ Насти. Бӕрӕгъуыны Нартыхъты Мзокты Настийы зыдтой ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты дӕр, уымӕн ӕмӕ уыди дӕсны хъарӕггӕнӕг сылгоймаг. Ахӕм хабар ӕрымысынц худӕгӕн хъӕуы цӕрджытӕ. Иу хатт, зӕгъынц, колхозы сӕрдар расидти хъӕуы цӕрджытӕм, рацӕуын хъуыд кусынмӕ быдырмӕ. Ӕмӕ, дам, чи нӕ рацӕуа, уый Настийы дӕсниады амӕттаг фӕуӕд. Ӕвӕццӕгӕн, Настийӕн йӕ хъысмӕт бынтон хорз кӕй нӕ рауад, уый тыххӕй дӕр уыдысты йӕ зӕрдӕбын хъарджытӕ. Хӕрзӕрыгонӕй йӕ йӕ фыд Алыкси карз лӕгӕй хуыдтой. Чындзы тыххӕй радта бынтондӕр кӕй нӕ зыдта, ахӕммӕ. Афтӕмӕй та Насти уыди тынг рӕсугъд чызг, 12 ӕмӕ 20 курӕджы дамӕй уыди. Мӕ хъӕуккаг, сырхдыгураг дӕсны хъарӕггӕнӕг сылгоймаг уыди Батӕрты Секъинаты Анисӕ. Ахӕм зӕрдӕбын ныхӕстӕ-иу ссардта Анисӕ, ӕмӕ-иу марды уӕлхъус адӕм зӕрдӕхӕлдтӕ фесты. Куыд сӕ ссарыс уыцы дзырдтӕ алы зианы цур, арӕх-иу ӕй бафарстой йӕ зонгӕтӕ. Анисӕ-иу ӕнкъардӕй ӕрымысыд йе фсымӕрты. Афтӕ азы дӕр ыл нӕма цыд, иу зиан иннӕйы фӕдыл, афтӕмӕй Анисӕ баныгӕдта йӕ ӕрыгон ӕфсымӕртӕй цалдӕр. Сахуыр дӕн, зӕгъы, уыцы судзаггаг зӕндтыл хъыг кӕнгӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм хъӕу нӕ уыд, ахӕм дзырддӕснытӕ кӕм нӕ уыдаид, фӕлӕ сӕ текстытӕй бирӕтӕ фыст не рцыдысты. Зианыл хъарӕггӕнгӕйӕ бирӕ хатт нӕ уыди фадат, цӕмӕй-иу хъарӕг магнитофоны ӕххуысӕй фыст ӕрцыдаид. Ӕнӕзианы рӕстӕджы та хъарӕгмӕ дӕсны чи уыд, уыцы сылгоймӕгтӕ баст уыдысты дины ӕууӕндындзинадыл ӕмӕ-иу загътой, ӕнӕзиан хъарӕг кӕнын нӕ фӕччы. Фӕлӕ адӕмон сфӕлдыстады ӕрмӕгӕмбырдгӕнджытӕ пайда кодтой алы фадӕттӕй ӕмӕ-иу арӕх бафтыд сӕ къухы хъарӕггӕнджыты ныффыссын пленкӕйыл. Цин ӕмӕ хъыг ӕфсымӕртӕ сты, зӕгъы ирон ӕмбисонд. Ӕфсымӕртӕ сты хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнкъард зарджытӕ дӕр. Адӕмон поэт Чыземты Ӕхсар йӕ чингуытӕй иуы фыста: Адӕймаг цардӕй куы ацӕуы, уӕд йемӕ цыдӕр ахӕссы, ахӕм цыдӕр, зӕххыл ссарӕн кӕмӕн нӕй. Йӕ риу цалдӕр азы размӕ нӕ фыдыфсымӕры лӕппу Уыналы куыста ӕмӕ фӕззыгонмӕ хохӕй рацӕйцыдысты мӕ машинӕ фӕбырыди мӕ дӕлӕ комы смидӕг сты. Мӕ сӕ уым баззадысты ӕхсӕвы, фыййау сӕ ссардта. Ӕмӕ уӕд фыййау фӕхабар кодта. Мӕ уыцы хабар мӕнӕ мӕ мӕнӕ мӕ лӕппуйӕ, стӕй уӕд мӕнӕ ме фсымӕрӕй уыдон нырма дзӕбӕх уыдысты, фӕлӕ мыл уӕд уыцы ацы хабар ахӕм зындзинад бавзӕрст, уымӕй афтӕ мӕ сӕр зылди, мӕ йыл мӕ зӕрдӕ рысти, мӕ мӕхицӕн ныхӕстӕ кӕнын. Ӕмӕ хох бирӕ уарзта дидинджытӕ. Уырдыгӕй-иу куы рацыди, уӕд-иу хъӕбысы дзаг дидинджытӕ рахаста йемӕ. Мӕ ныртӕ гыццыл сывӕллоны баззади. Ӕмӕ йын уӕд афтӕ мӕхицӕн ныхӕстӕ кӕнын. Ды хӕхты куыд уарзтай, фӕллад дзы нӕ зыдтай, дӕ рӕзгӕ уӕнгтӕ-иу цъӕх нӕууыл ӕруагътай, хӕххон дидинджытӕй ды кодтай нывӕрзӕн, мӕйы фӕлмӕн тынтӕй ды ивтай дӕ дӕ хъӕццул. Сӕууон хуры скастӕй цин кодта дӕ зӕрдӕ, дзӕбидырты хъазтӕй рог кодтой дӕ уӕнгтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ ӕрмӕст тохы зарджытӕ нӕ арӕзтой. Се сфӕлдыстады стыр бынат ахстой ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы зарджытӕ, хуыдтой сӕ тӕригъӕды зарджытӕ дӕр. Хъӕубӕсты хсӕн фӕзминаг ӕмӕ рӕсугъд чи уыд, йӕ цард ӕнӕнхъӕлӕджы кӕмӕн аскъуыд, афтӕмӕй йӕ ном уӕлӕуыл кадджынӕй чи ныууагъта, уыдоныл арӕзтой зарджытӕ. Ӕмӕ абон дӕр аразынц. Уыцы зарджытӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи зӕрдӕбын мелоди, йӕхи уӕззау ныхӕстӕ. Уӕлладжыры коммӕ райгуырӕн зӕххӕй, уым куы федтон фыццаг хуры скастӕй. Арвитут ма мын дурджын бӕрзондмӕ, кӕд мын мӕ низӕй иу чысыл айсите. Доны сӕрмӕ тулдз къохрӕбынты куыд бирӕ уарзтон кӕрдӕгджын фӕхстӕ. О, цы кӕнон, арвитут ма цӕмӕй, кӕд мын зын сахат баххуыс кӕниккой. Республикон радиокомитеты кусгӕйӕ, Чеджемты Ӕхсар иу бон райста фыстӕг. Уӕллагкоймаг зӕронд ус Гуыссауты Марфа куырдта, цӕмӕй йӕ Ӕхсар бабӕрӕг кӕна. Ис мӕм цалдӕр фӕндырдзагъды ӕмӕ мӕрдтӕм хӕссынмӕ ӕвгъау сты. Ӕз рынчын дӕн. Байхъус сӕм ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕсс. Рафыста пленкӕмӕ Марфӕйы цӕгъдтытӕ Ӕхсар. Йӕ царды хабӕрттӕй дӕр ын бирӕ цыдӕртӕ ӕрымысыд Марфа, куыд ӕй аскъӕфтой хӕрзӕрыгонӕй ӕмӕ йӕ хохы мӕсгуытӕй иуы куыд дардтой ӕмбӕхстӕй бирӕ рӕстӕг. Ӕхсарӕн уӕлдай йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ацы мелоди. Фӕндырдзагъд ын дзырдта цыдӕр ӕнкъард хабар ӕмӕ афтӕмӕй райгуырди ацы ӕнкъард зарӕг. Алдӕн сафын, мӕ иунӕг ныстуан, мӕ цот уӕ фӕдзӕхст. Мӕ бирӕ цот уыл бӕргӕ фӕдзӕхсын, фӕлӕ сын уӕддӕр тӕрсгӕ куы кӕнын. Хуры тӕвдӕй сӕ куы нӕ бахизат, куы мын фӕрисой уазал фӕндӕгтыл. Сидзӕр мӕгуыр, сидзӕр мӕгуыр у, уайдзӕфӕй дӕр мын рынчын кӕндзысты. Сидзӕр мӕгуыр у, сидзӕр мӕгуыр у, исчи сӕм мыййаг тызмӕг куы сдзура. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыцы ӕдзард хӕстонты нӕмттӕ сӕнусон сты номарӕн зарджыты. Хицӕн ныхасы аккаг сӕ алы зарӕг дӕр у. Уыцы зарджытимӕ ма Салӕгаты Зояйы адӕмон сфӕлдыстады ӕмбырдгонды ис бакӕсӕн хъарӕджы ныхӕстӕ. Хохы ма куы цардыстӕм, уӕд мӕнӕ ирон куырой. Ӕртӕккӕ дӕр ма ис кӕцыдӕр хъӕуты. Ӕмӕ-иу мӕ мад йе ссинаг сцӕттӕ кодта, уӕд ӕз гыццыл чызг уыдтӕн. Мӕнӕн дӕр иу дзӕкъул ӕмӕ фӕцӕуӕм куыроймӕ. Ма ахӕм дынджыр коммӕ дон дынджыр дон кӕлы мӕ дзы куыроймӕ уый куыд хъӕр кодтаид дыууӕ комы астӕу. Мӕ-иу куыроймӕ куы бацыдыстӕм, уӕд мӕ мадӕн йӕ фсымӕр хӕстӕй нал ссыди. Мӕ-иу куырой ныккалдта, ссы, ӕз дӕр йӕ цуры лӕууын, уый бады мӕ хъарӕг кӕны йе фсымӕрыл. Ӕмӕ-иу афтӕ йӕ ныхӕсты, йӕ хъӕлӕс-иу мӕ хъусты, мӕ хъусты баззади. Мӕ-иу старстӕн, нӕргӕ нӕ кодта куыройы мӕ-иу старстӕн, мӕ-иу мӕхи баныхӕстон, мӕ афтӕ, нана, мауал ма ку. Ире афтӕ-иу нет кодтон. Ӕмӕ хӕусы хъӕлӕс мӕ сывӕллон, дам, кӕй фены, уый йӕ зӕрдыл бадары. Ӕмӕ йӕ хъӕлӕс чи у, афтӕ ме уӕнгты баззади ӕви мӕ хъусты. Ирыстоны раджы бирӕ хъарӕггӕнӕг устытӕ уымӕн уыди мӕ хӕсты рӕстӕджы кӕмӕн йӕ лӕджы акодтой, кӕмӕн йӕ хъӕбулты ӕмӕ сидзӕргӕстӕй баззадысты, ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ сӕ бӕлццӕттӕ нал цыди, хӕсты фесӕфтысты. Ӕмӕ уыцы мад, уыцы сылгоймаг сидзӕргӕсӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй уый фынӕй нал кодта йӕ зӕрдӕ рыстимӕ, йӕ зӕрдӕйы рыст цӕмӕй суагътаид йӕ хъарӕгӕй. Ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхиуыл хъарӕг кодта. Ӕмӕ-иу стӕй зианмӕ дӕр куы бафтыди, уӕд-иу йӕ тыппыртӕ хӕусы зианыл суагъта, фӕхъарӕг-иу кодта. Хъарӕггӕнӕг ус, дам, йӕхиуыл фӕхъарӕг кӕны. Мӕсгуыры хицау фӕтар дӕ хӕсты, уӕддӕр дӕ абон цӕрдудӕй уынын. Мӕ фырты ӕнгӕс дӕ дыууӕ цӕсты, мӕ чызджы дзыкку дӕ бур сӕрыхъуын. Мӕ фырты ӕнгӕс дӕ дыууӕ цӕсты, мӕ чызджы дзыкку дӕ бур сӕрыхъуын. Дӕуӕзбын ныхас мӕ фырты дзурын, мӕ чызджы былтыл дӕ худӕзмултӕ. Беслӕныхъӕуы зындоны арт Ирыстоны зӕххыл ныууагъта сау фӕд. Уыцы цӕрынхъуаг фӕсивӕд, ӕнахъом сабиты рисӕй ма бирӕ рӕстӕг рисдзӕн нӕ фӕллад зӕхх. Сӕ рухс нӕмттӕ цӕудзысты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, номмысӕн ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджыты. Сабитӕ, сабитӕ, зӕххӕй уӕларвбӕстӕм фехъуыст уӕ фӕдисы хъӕр. Зӕххыл ӕрфӕд кодтой сау цӕссыгуарынтӕ, арв дӕр ныннӕрыд кӕмдӕр. О мӕ буц хъӕбул, цӕй ӕнамонд разындтӕ, зӕрдӕйы басыгъта мад. Дон-дон кӕнгӕйӕ мын сау зӕхмӕ ацыд дӕ. Дон ма куыд баназон, уӕд. Ирон адӕмыл Хуыцау ахӕм арфӕ куы ракӕнид ӕмӕ сыл зиӕнттӕ куы нал цӕуид, хъарӕггӕнӕг ус дӕр куы нал бахъӕуид, мӕнӕ зианы арфӕ чи ракӕна, ахӕм лӕгтӕ дӕр нӕ стӕм йеддӕмӕ куы нал хъӕуид, ирон адӕмыл зиӕнттӕ къаддӕр цӕуӕд, циндзинӕдтӕ фылдӕр ахӕм рӕстӕг куы рацӕуид, ӕмӕ макӕй мады зӕрдӕ фӕриссӕд хъӕбулы рыстӕй дӕр, мадызӕнӕджы рыстӕй дӕр Иры фӕсивӕд амондджын уыд. Адӕмы сфӕлдыстад адӕмы хӕзна дӕр уымӕн хонынц, ӕмӕ зӕрдӕты цин ӕмӕ хъыгӕй нывӕзт у, цин ӕмӕ хъыг та кӕрӕдзимӕ ӕввахсдӕр куы уой, уӕд царды бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн уыдзысты.